Дзанайты Барис фембӕлд хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы разамонӕг Хъуысаты Амырханимӕ. Ӕрдзырдтой фонды архайдыл. 10 азы ӕххуыс кӕнынц, зын уавӕрты чи бахауд, операци, реабилитаци кӕнӕ хостӕ кӕй хъӕуы, уыдонӕн. Куыд сывӕллӕттӕн, афтӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр. 2007 азы снысан кодтой фӕсивӕды инклюзивон ахуырадон форум «Ӕнарӕнтӕй», зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ рацыд ӕппӕтадӕмон ӕркасты финалмӕ. Уым 31 000 курдиатӕй равзӕрстой ӕрмӕст 112 проекты. Хицауады сӕрдар фӕнысан кодта, фонд цы хъӕугӕ куыст кӕны, уый. Ахсджиаг ма у республикон министрадтӕ ӕмӕ ведомствотимӕ ӕмгуыстад. Хъӕппӕрисӕй амалхъомады центры ӕххуысцух бинонтӕн ӕмбырд кӕнынц уӕлӕдарӕс, хойрӕгтӕ, хъазӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ дзауматӕ. Ӕххуыс кӕнынц Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты цӕрджытӕй ныртӕккӕ Ирыстоны чи ис, уыдонӕн дӕр. Уымӕй уӕлдай ӕрӕмбырд кӕнынц ӕмӕ арвитынц гуманитарон ӕххуыс, сӕрмагонд ӕфсӕддон операци кӕм цӕуы, уырдӕм.